Dilolostro YouTube channel la hi le xigodini tshikelela kunupu leyi nga tsariwa leswaku subscribe na xitlokwana u fike kona exigodini xa Mampela hi bombisa ririmi reru. Munhu a nga yi enyimpini a famba ximandlamandla swi lava a famba a khome swakulwa hi swona matlhari ya ku va a ya lwa hi wona. Masiku ndzhaku eka xiyenge xa mabulu xa Facebook hi voni DJ Gift na Mpanyasi lava nga vachayi tlhelo va humelerisa eka vunanga bya Mr Post Mr Power siku liya Zandlulu. Va vekela ti-post to hambanahambana va karhi va vula leswaku Ximoko, leswi vulaka leswaku eka N'wendzamhala ka album ya Mr Post va ya tirhisa Ximoko. Kasi tolo hi siku ra 5 N'wendzamhala lembe ra 2022 Benny Mayengani the President va fiki va avelana na hina ka xiyenge xa mabulu xa Facebook xinepe lexi nga ta va xi ri kona ka CD cover ya vona, naswona va khome Xigiya. Leswi vula leswaku Benny Mayengani the President va tirhisa Xigiya ku va va ba hi xona, ivi Mr Post Mr Power siku liya Zandlulu va ya tirhisa Ximoko. Ha swi tiva leswaku loko tihomu ti karhi ti diba kumbe xana ti karhi ti rima ku tirhisiwa Ximoko, naswona Ximoko lexi ku va ku ri Ximoko xa ribya lexi va ku xi endliwe hi dzovo ra xifuwo. Ku na mixaka yimbirhi ya swimoko swa xintu lexi ku nga Ximoko xa ku endliwa hi tingoti ta nsinya wa senyatsi ivi va tlhela va vekela fosi hala mahlweni, kasi Ximoko xin'wana i Ximoko xa ribya lexi endliwaka hi dzovo ra xifuwo. Leswi vulaka leswaku Mr Post va tirhisa xin'we xa swimoko leswi, va nga tirhisa lexi xi nga ta va xi endliwe hi dzovo ra homu lexi ku nga Ximoko xa ribya, kumbexani va tirhisa lexi nga ta va xi endliwe hi tingoti ta nsinya wa senyatsi. Kasi Benny Mayengani the President va tirhisa Xigiya. Se mi ta swi vona leswaku loko ku tshuka ku vi na nyimpi munhu fanekele a va na switlhavatlhavani swa ku lwa hi swona nyimpi. Benny Mayengani the President va tirhisa Xigiya, Mr Post Mr Power siku liya Zandlulu va tirhisa Ximoko. Se hi ta vona leswaku ka Ximoko na Xigiya hi xihi lexi nga ta fika xi namulela vanhu, hi xihi lexi nga ta fika xi tikisa hi N'wendzamhala leyi nga eka yona eka ti-album ta vakulukumba lavambirhi. Hi ta va hi rindzeli hi mahlongati ku va hi twa leswaku vakulukumba lavambirhi kahlekahle va hi khomele yini lembe leriwani. Leswi hi ta avelana na n'wina eka Dilolostro YouTube channel. Loko mi nga se subscribe eka channel ya hina hi kombela nseketelo wa n'wina. Eka n'wina mi nga subscribe hi ri xandla ehenhla ka xin'wana xandla, nseketelo wa n'wina hi wu khensa hi tlhela hi vuyelela la ka Dilolostro YouTube channel hi le xigodini.